Salom, i dam ciat hia le guai, khatvei i channel panin ah na khut uh hong len leuleu ing in ah, nunga i video maban pen tu kal ni nih ni ahih kei leh ni thum ni khat zawzaw ah a maban zom ni i cih pen zaw pen buaina tuamtuam tawh hong zom thei lo ka hih manin ah, tu-in ah a maban a zom pan ding suak hang in ah, i omna tek ah a dam dingin ah kilamen hang in ah, tu kal sung tengin ah pen bel hih Israel tawh kisai in ah a lunglut huai bang thuthak teng om hiam cih pen kihawm sawn leuleu nuam hi hang. Tua hi in ah nunga i video a nunung penpen April kha 19 ni a pen zaw a maban zom pah ni in ah, tua ni a i gen khit man loh pawlkhat a omte panin ah zom to ni in ah, tua ni April kha 19 ni in ah pen bel nung lama i video te ah i gen zelzel ahi hih Israel te i piduen thauh lai i bupa pen Bibi in ah khawlsak nuam cih tawh kisai i gen thu hi in ah, tua pen tu-in ah tua ni in ah amau khawlsak takpi ta hi. Tua ni mah in ah pen bel Israel te i news channel tuamtuamte ah pen bang thu suak kawikawi hiam cih leh, USA te in ah nunga i video te ah i gensa hi, Israel in ah pen bel Iran a kap ding phal lo hi i ci hi in ah, ahi zongin ah tua dan in ah US in ah a phal loh zenzen hangin ah Israel in ah Iran pen kap thei kha veve ding hi ci in ah lametna om ahihna pen bel naingan yi a siam Israel te in ah channel tuamtuam ah a tongtatna uh pen suak kawikawi hi. Tuate Oman te kiang panin ah pen bel USA te le tua Iran te i kikawmkal ah nuclear vai a thu kikupkupna tungtawnin ah news khat ong kai in ah, tua lai ah pen amau a thugenna uh ah a lunglut huai citciat bang om hiam cih leh, USA te pen Iran te in ah nuclear a neih khak ding a lau mahmah uh hangin ah, Iran te i missile ahi zongin ah, rocket ahi zongin ah pen bel ngaihsutin nei kha lo ahih manin ah, tua pen a lunghihmawh huai thu khat hi ci in ah gen uh hi. In tua a gen zah khat un ah pen a lunglut huai thu khat in ah a om in ah ngaihsut huai takpi hi. Bang hang hiam cih leh tua missile le rocket i cihte zong pen a thuneu het lo mah na hi gige takpi hi. Tuate USA te in ah Houthi te i omna pen mun 13 tua ni in ah na na kap uh in ah, tua tawh a kituak lian in ah pen Israel galkapte in ah Gaza pen bel mun 150 pen na kap hi kici hi. Tua USA te in ah Houthi te i omna mun 13 a kapnate sungah pen Ras Esa a kici Houthi te i yinan bua tembawte a khawlna seihkan zong pen bel khat in ah na kihel in ah, tua ahih manin ah tua seihkan pen USA te in ah na na kapsak uh ahih manin ah supna bangin ah pen Houthi te in ah tua tungtang ah nasia takin ah tuak uh hi kici hi. Tua huau in ah pen bel Houthi te zong na sa mahmah uh ahih manin ah hih video sungah i muh dan in ah pen bel USA te samsiat in ah a awng ziahziah uh ahi hi. Ramla i cih nunga i video sungah zong gen khin hang in ah, tua khuapi pen Palestinian te i control na mun ah a om hi in ah, tua lai ah pen bel hih Hamas migilote in ah Germany te tanzung mai ah pen mi sandah a piah dingin ah sum tawh cial in ah sandah piahsak hi cih thu om hi. Tua lai ah pen bang om hiam cih leh Germany te in ah pen hih Israel te i gamtatna tha pia in ah Gaza vai ah pen Germany te in ah Israel dinpih ahih manin ah tua pen a lungkim lohna uh sandah piah dingin ah Hamas te in ah a cial uh hi kici in ah, tua lai ah pen pawlkhat in ah German te i tanzung mai ah sandah na piah luailuai uh hi cih thu ahi hi. In ah tua Germany te dan in ah pen Israel a dinpih gam tampi tak a om sam hangin ah pen UN a kipan a dang gam tampi tak mah in ah pen bel Israel te Gaza vai in ah a na mawhsak mahmah uh ahi hi. Bang hang hiam cih leh mi tam si lawmlawm hi, siatna nasia lua hi cih dan in ah a na mawhsak uh hi in ah, tua dan in ah gam tuamtuam le leitung kipawlna panin ah a kimawhsak gen loh pen hih Israel gam sung lian panin ah zong pen bel mi tampi tak mah in ah hih Bibi makaihna pen mawhsak in ah gal a khawl ding, hih a kiman a om laite a suahtak mengmeng theih nadingin ah thulem tawh thu a gel ding, tua pen bel thu a gen tampi tak om in ah, tuate tawh kisai in ah pen Bibi in ah tua ni pen thu hong gen in ah bang ci hiam cih leh Hamas migilote peuhmah pen cikmah in ah letmiauh lo ding, surrender lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh hih tan tung khin pen tu-in ah surrender peuhmah le hang pen bel Israel in ah mailam ah a thuak ding pen ngaihsut ngam zong hi lo hi ci in ah aman thu gen hi. Tuate Jordan panin ah pen bel thu hong suaksak uh in ah bang ci hiam cih leh Hamas te tha a piate pen Jordan khua sungah, Jordan gam sungah sandah piah pawlte a a hih zelzel uh hi in ah kal sim kal sim in ah tuate pen tu-in ah kiphal nawn lo hi ci-in ah Jordan te in ah gen hi. In amau a genna bang ci hiam cih leh nung mahmah in ah tua dan in ah Hamas te support in ah sandah a piahte sung panin ah kam kinialna om in ah tem tawh kidawt in ah kiliamsuahna sisan kisuahna om ahih manin ah ci-in ah tua khit pen amau gam sungah tua dan in ah sandah piah ding Hamas te support na sandah piahna limlim pen kiphal nawn lo hi ci-in ah gen uh hi. In ah hih tawh kizom in ah pen a lunglut huai bang thu om hiam cih leh tua Jordan ahi zongin ah Saudi Arabia ahi zongin ah Egypt ahi zongin ah hih Israel le Gaza tawh kinai gamte in ah pen bel Gaza gam mite pen a lom a tangin ah letkhan ding pen kuamah a kizawh lohna zong pen media tuamtuamte in ah a genna uh ah bang ci hiam cih leh hih mite pen bel kuamah in ah a deih lo uh hi cih dan in ah kigen hi. Bang hang hiam cih leh a lungsim uh le a gamtat zia uh pen bangbang hi in ah amau extreme lua, uang lua ahih manin ah kuamah in ah leng la ding le a gam uh ah inntek dingin ah a deih lo hi ci-in ah a gen tampi tak a om ahi hi. Tu-in ah April kha 20 thupiangte kahto ni in ah April kha 20 ni in ah pen Hamas migilote in ah galkap tum ding ci ni in ah amau sungah galkap in ah a lut ding pen mi 30,000 la beh hi kici hi. In hihte pen hih Israel te i news ahi zongin ah Arab te i news dang tuamtuamte in ah ahi zongin ah pen zawhthawh thu tawh aana in ah Hamas te in ah mi 30,000 la hi kici hi. Ahi zongin ah Palestinian te i neih tadente leuleu ah tua dan in ah gen lo leuleu hi. In tua Hamas migilote in ah tua dan mi 30,000 a lak tawh kisai in ah El Hadath a kici Arab te i news khat bang a pen bang ci gen hiam cih leh Hamas migilote in ah migilo dingin ah mi 30,000 zawhthawh thu tawh kai hi ci-in ah suaksak uh hi. Tua ahih manin ah hih Palestinian te in ah Hamas te a mawhsakna a om loh hangin ah a tamzaw news in ah Hamas te in ah pen bel zawhthawh thu tawh a lak hi ci ciat ahih manin ah tua pen a dik zaw dingin ah lamet huai mahmah hi. Tuate tua ni in ah pen hih Israel te i galkap lam pan IDF panin ah amau thu suaksak in ah Gaza operation khat a kician khat kibawl thei in ah tua mun ah pen bel migilote 15 le a makai mi li kisuam lum thei hi ci-in ah amau gen uh hi. In ah tua ni mah in ah pen USA te i gal vanleng guk pen bel van a dim a ha tawh Israel tung leuleu hi kici hi. Tua ahih manin ah i gengensa a om mah bangin ah pen US in ah pen bel Israel pen ahih kei leh Middle East pen bel galvan pen guan cih tak mah in ah a guang cih ding ahi hi. Tuate Russia te i neih Al Plus a kici news ah pen interview na khat ah Iran te in ah thu hong gen in ah tua pen nung lam a Iran te i foreign minister pa in ah a gen, i gen ngeisa i video sungah tua tawh kibang mahmah khat mah in ah dawng kik leuleu in ah tua lai ah bang ci hiam cih leh Israel te in ah pen nidang in ah hong kap ngei lo in ah mailam ah zong hong kap ngei lo ding hi ci hi. Bang hang hiam cih leh Israel in ah pen Iran ka thahatna uh thei in ah hong kap peuhmah leh pen Israel state vuppi pen vut le vai suak lian ding cih thei uh ahih manin ah cikmah in ah hong kap ngei lo ding hi ci-in ah amau gen hi. Ahi zongin ah Israel te lampang pan leuleu pen US in ah a khak hangin ah pen Israel in ah Iran pen kap thei kha ding hi ci-in ah a kilamen mahmah hi leuleu hi. Tuate Israel te in ah lai hong tho uh in ah tua lai ah bang ci hiam cih leh Hamas te direct a zasak in ah Hamas migilote in ah tua na mat uh a om laite a kim takin ah a si a ing a vekin ah manlangin nong khah kei uh leh pen Israel in ah thongkia Palestinian te kong khah khiatsate uh pawlkhat pen man kik ding hi ung ci-in ah lai pia hi kici hi. In Israel te i neih TV channel, channel 11, 12, 13 cihte a pen bel Bibi hoih lohna lam bekbek kigen in ah Hamas te i hoih lohna kigen ngei lo ahih manin ah Hamas migilote i hoih lohna lam zong gen ding hong hanciam un ci-in ah Bibi in ah tua channel teng pen bel warning pia hi kici hi. In hih lai ah pen bel tua tawh kizom in ah themkhat i behlap nop bang om hiam cih leh tua Bibi pen a deih lo lamte in ah a genna uh ah bang ci hiam cih leh amau pen a phuai a a om hi in ah channel nangawn, news nangawn zong pen amau ah a neih uh a om hi in ah Tuate in ah pen bel BB te lam bekbek gen in ah thuman gen ngei lo hi a ci uh hi leuleu hi. Ahi zongin ah BB te lam pan panin ah tua i gen dan in ah a gen leuleu uh ahi hi. Tun April kha 21 ni a kahto ta ni in ah, hih April kha 21 ni in ah pen bel Israel te in ah France te lawmaker i cih thukhun a bawl mi 27 Israel ah a omte pen a visa uh zoh teng, a visa uh teng kik hi kici hi. In ah tua a teng kikna uh ah Israel te in ah a genna uh ah bang ci hiam cih leh gam hoih lo hang hi cih dan in ah amau gen lo in ah, nung in ah France te in ah i video te sungah zong gen ngei khin hang in ah, Palestinian te pen tha pia in ah Palestinian te i gam phuh ding ahi kei leh hih Hamas te pen tawlan zi hi, amau zong gam a deih hi cih dan in ah a genna pen bel Israel in ah diksa lo ahih manin ah tua huau in ah tua lawmaker te pen bel a visa uh a kiteng hi ci in ah Israel in ah gen uh hi. Pope Francis pen bel kum 88 a phak laitakin ah ong nusia hi. Hih thu zong pen i vek mah in ah i theihsa in ah amah pen 2014 kum in ah Israel ah a hawh ngei hi in ah tua lai in ah Jerusalem biakinnpi omna mun ah pai ngiat in ah tua lai ah Pope Francis in ah thu ngen in ah, aman tua mun ah bang ci hiam cih leh Israel te muhdahna ahi kei leh anti-Semitism a kici pen bel Pasian langpanna hi ci in ah thu na gen in ah Israel te in ah a pahtak mahmah uh le a it mahmah uh na na hi in ah, Israel te i muhna zong pen bang om hiam cih leh Christian te le hih Israel te i upna, Jew te i biakna pen bel a kilem theih nading in ah nasia takin ah na sem in ah tampi tak Israel mahmah Christian te le hih Jew te i kikawmkal ah kilemna a khangsak Pope hi ci in ah a ciapteh uh khat ahi hi kici hi. April kha 22 ni thupiangte a kahto ta ni in ah April kha 22 ni in ah pen bel Israel news te ah bang hong suak hiam cih leh Israel pen bel Iran a do ding in ah ready hi ci in ah thu kigen mawk hi. In tua lai ah amau bang ci hiam cih leh USA te le Iran te kikawmkal ah nuclear vai thu kikupna ah thukimna hoih a kingah zawh kei peuhmah leh pen Israel in ah Iran do ding hi ci in ah kigingsa in ah kiom hi ci in ah thu gen uh hi. Tuate Walla News a kici taden thanna panin ah Gaza a mipite gamdang visa a nei, passport a nei mi 40,000 pen tu kal sung in ah Gaza nusia in ah paikhia hi ci in ah kigen hi. Tua ahih manin ah tua zong pen a tawm het lo suak in ah tua pen tayavuan in ah visa passport a nei teng bek hi in ah tua lo pen mawngkhu tawh a taikhia zong tampi tak a na om ding ahi hi. In ah USA in ah i theihsa hi, sumbawlna lamsang tawh kisai in ah gam tampi tak pen bel ngawtna bawl in ah a na hihte sung panin ah China zong khat in ah a kihel ahi hi. Tua huau in ah China te in ah zong pen US ngawt kik leuleu in ah cih dan in ah a kikawmkal uh pen ahi citciat in ah nuam het lo khat in ah a om laitak ahi hi. In tua laitak in ah pen USA kumpipa Donald Trump in ah China te kumpipa kiangah kimu ding, thu kikup ding a lunggulhna thu gen hi kici in ah, ahi zongin ah China te Sente i kumpipa in ah nial hi kici hi. Tua tawh kizawi tawn mah in ah pen hih nitumna lama media te in ah China te a ngawt uh, a mawhsak uh, ahih kei leh a sotsuai uh na na om in ah tua lai ah bang ci hiam cih leh hih Israel te i galvai ah pen bel China in ah pen bel Houthi te dinpih in ah tham lo in ah USA te le Iran te kikawmkal thu kikupna zong pen bel hun a sawt theithei ding le Iran te lamah tha a hat theithei ding in ah China in ah a kawmkal ah na sem simsim hi ci in ah a sotsuai media tampi tak om hi. Ahi zongin ah hihte pen koi dan in ah amau tua dan in ah sotsuai hiam cih thu pen a tisa in ah a kan nawn lo phot suak hi hang. Tun April kha 23 thupiangte a kahto ni in ah tua ni in ah pen bel India gam Kashmir ah pen bel thautawite in ah mi 26 na na kaplum in ah tuate sungah 24 pen India te hi in ah nih pen bel gamdang mi hi kici in ah tua sungah pen bel tua gamdang mite sungah pen bel Israel te khat kihel hi ci in ah kawlahal ah kigen in ah ahi zongin ah Israel te lampang panin ah tua misite lakah Israel kihel lo hi ci in ah amau thu suaksak uh hi. In ah tua lai-a kidona ah pen bel online khawngah zong i muh ciatsa hi inah, a kigenna bangci hiam cih leh tua munah a omte inah, tua thautawite inah pen bel Muslim ahi lote le pasalte pen bel tum inah kap hi cih thu inah, numei le Muslim ahite pen bel kap lo deuh hi ci inah gen uh hi. In hih tawh kisai pen India te i Prime Minister pa inah pen bel, India inah pen bel kua kua ngongtak peuhmah pen bel mawk koih lo inah a om omna zong inah siamsuah ding hi ung ci inah gen hi. Tuate zingsang nai 4 inah pen Houthi te kiang pan inah missile tawh ong kikap phei inah ko kiang pen alarm ong ging inah a kibu ngeingai ahi hi. Ahi zong inah tua missile te pen bel vanlai zangah Israel te inah na kapkhia thei uh ahih maninah supna, siatna, baina bangmah om lo hi cih thu ahi hi. Tuate hih gamkang vaua pen Jerusalem khuagei hi inah nasia mahmah inah nunga zong i video te ah gamkang gen khin inah tua pen a mit siang zo lo hi ci mawk inah tunah deihtak inah gam ong kang mawk inah meiphelh nasep a sem team 110 inah tua meiphelh inah a na buai uh hi kici inah tua lai-ah meiphelh vanleng 11 le helicopter khat tawh deihtak inah mei a na phelh uh ahi hi. Inah tua meiphelhna uh pen bel siang khin ta maw, siang khin nai lo maw cih pen bel a kiza lian nai lo a suak ahi hi. Tuate a lunglut huai thu khat tua ni inah bang ong piang hiam cih leh hih Palestinian thuneite inah pen bel lamet loh laitak inah thu khat ong suaksak miaumiau inah tua lai-ah bang ci hiam cih leh Hamas te aw, na tha uh manlangin khia unla Palestinian thuneite kiangah na tha uh ap un. Tua khit tak cianginah na mat uh Israel te a om laiteng khahkhia un. Tua hi le pen bel Israel le Palestinian kikawmkal kizopna, thukikupna lem pan ding hi cinah thu suah uh hi. Egypt le China te inah pen bel San Tuipi tungah pen galkap zia tawh kisai pen bel lihcian khan nasia takinah bawl ong kipan uh inah tua pen bel Egypt le China pen bel nasia takinah tua daninah galkap zia tawh kisai pen bel lihcianna San Tuipi tungah a bawl uh pen bel a khat veina hi kici hi. Tun April kha 24 thupiangte a kahto ta ni inah April kha 24 ni inah pen hih video sunga i muh galkapte pen Israel galkapte hi inah Hamas te omna kuam Gaza ah amau hih daninah a na vakvak uh hi inah hih a vakvak kawm unah amau bang thu ong suaksak uh hiam cih leh ong gen uh hiam cih leh Hamas te thu a zaksakna uh ong om inah tua lai-ah Hamas migilote aw, manlang takinah mi na mat uh a om laite ong khah un. Tua hi kei le pen na omna uh lungchong nawn lo hi. Na leitang uh lungchong nawn lo hi. Vut le vai a suak hi khin tai lo ahi hiam cinah gen hi. In hih tawh kisai inah pen hih Israel ah news tuamtuamte ah opinion tuamtuam a kigennate ah bangci hiam cih leh leitung i muhna ah pen Israel pen nakpi takinah kimawhsak khin ahih man hi kei le pen bel Gaza pen vut le vai a suak lo khin ta ding ahi hi cinah a gen tampi tak a om ahi hi. Tuate Israel te i Broadcasting Authority panin a pen bel thu ong tangko inah tua lai bang ci hiam cih leh US panin a pen bel galvan thauvui thautang pawlkhat pen ong tun beh ding hi cinah gen uh inah tua pen cik cianginah ong tung ding, bangteng ong tung ding cih gen lian lo hi. Tua ahih maninah a zihzeh inah pen bel US pan pen Israel ah galvan a tungtung ahi hi. UNRWA inah tua ni mah inah thu ong tangko inah bang ci hiam cih leh Gaza pen bel mizawng migenthei mihaksa dong uh nasepna ah a kisam van le na teng pen a pei hi ta inah zatui za zong om nawn lo inah kha nih sung inah pen bel bei kikek ta ding ahih maninah nuntakna hut ding tampi tak om lai hi cinah thu gen hi. In hih tawh kisai pen Israel te inah thuk inah tuma ni nih ni thum lai inah pen huhna a puam mawtaw 3000 bang Gaza lut hi lo a hiam, tuate in bang pua hiam cinah dong inah thuk uh hi ci thu ahi hi. Tun April kha 25 ni tuni thupiangte a kahto ni inah tuni pen hih Iran Foreign Minister pa inah bang thu gen hiam cih leh USA te kiangah pen amau hih a nuclear vai uh pen tawmvei sung thukimna khat a om theih nading inah a na nget uh hi cinah aman gen inah tua tawh kisai pen USA te inah lungkim lo hi cinah aman gen hi. Tua dan inah a lungkim lo tak uh teh bang om hiam cih leh USA te i lunggulhna pen kha nih sung ni 60 sung inah pen bel hih Iran te i nuclear vai pen bel thukimna thukip khat USA le Iran kikawmkal ah a kician a om theih ding a lunggulh uh hi cih thu hi in ah, tua thu pen Iran Foreign Minister pa in ah a genna ah kha nih ni 60 sungin ah tua bang thukimna ngah zawh ding pen bel lamet tawm mahmah hi ci-in a gen hi. Tua Iran Foreign Minister pa i thugenna tawh kisai in ah pen bel Israel te i news ah thu hong kah pai in ah amau bang ci hiam cih leh tua Iran Foreign Minister pa i thugen dan in ah ni 60 sungin ah USA le Iran kikawmkal ah nuclear vai thukimna a kician om zo lo in ah thukikupna ngaihsut bangin ah a pian kei le pen Iran a do dingin ah pen Israel kigim khin ta hi ci-in ah thu gen hi. Tuate Reuters tadin ah a suak khat bang om hiam cih leh USA in ah pen bel Saudi Arabia te pen bel USA dollar billion 100 man galvan zuak ding, leisak ding hi ci thu suak hi. In ah a kigenna pen bel Saudi Arabia te pen USA in ah galvan tua dan in ah a leisak zelzel bel hi tuak in ah, ahi zongin ah tu tunga dollar billion 100 man i cih pen bel tua zah USA in ah Saudi Arabia te thakhat thu in ah galvan a leisak uh pen om ngei nai lo in ah tua pen a tam penpen ding hi ci-in ah kigen hi. Tu sung tengin ah zong pen Super Thanks hong khak mah om zel na hih man un ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Hih dan in ah Super Thanks khawng hong khak zel in ah member khawng nong lutlut tak uh ciangin ah ka lungdam in ah zong kisuang phial hi ing. Bang hang hiam cih leh no tha nong piak zah un ah kei lampang panin ah ka hun hong pia zo lo hi ing cih thu hi in ah, ahi zongin ah nong telsiam ding uh ka deih bang om hiam cih leh kei zong pen ka hih theih tawp mah in ah ka hun hong pia in ah hanciam in ah video hong bawl hi ing cih pen nong telsiam ding uh a lunggulh ka hi hi. I lunggulh dan in ah i lunggulh zah nisim in ah ahi zongin ah kal khat thum vei li vei video i bawl zawh loh hangin ah kei lampang panin ah pen ka hih theih tawp mah in ah ka hun ngah zui in ah hong bawl tangtang hi ing cih pen hong theisak nuam ka hi hi. In ah Super Thanks hong khakte en khawm pak ni in ah tuma ni 8 ciang panin ah en kik pak ni in ah tuma ni 8 lai in ah pen Mung Zomi in ah dollar 10 hong khak ahih manin ah ka lungdamna lian mahmah hi. Tua mah bangin ah hih lai ah tuma ni 6 lai in ah Australia dollar pek 3 pen Noel Mungpi in ah hong khak ahih manin ah ka lungdam mahmah hi. Tua mah bangin ah tuma ni 6 lai in ah Pau Suan Man in ah Australia dollar 10 mah hong khak ahih manin ah ka lungdam mahmah hi. Tua khit teh Malaysia ringgit pek 6 pen tuni mahmah in ah Thang Sian Muan in ah hong khak ahih manin ah ka lungdam mahmah hi. Tham lo in ah amah member zong hong lut ahih manin ah lungdam mahmah hi cih thu hong gen phapha ing. Tu sung teng mah in ah member zong kibehlap zel ahih manin ah lungdam mahmah in ah hiah tuma ni 9 lai in ah pen bel Thang Khan Cin member in ah hong lut ahih manin ah i channel ah nakpi takin ah i lungdam hi. Tua khit tak ciangin ah hiah tuma ni 6 lai in ah Pau Suan Man i channel ah member in ah hong lut ahih manin ah lungdamna lianpi om hi. Tua mah bangin ah Dimas Mungpi in ah zong pen bel a membership pen tuma ni 2 lai in ah hong renew ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam hi. Tua khit teh tuni lian in ah pen bel J Muan member in ah hong lut ahih manin ah nakpi takin ah lungdamna nei hi hang. In ah tua dan in ah member in ah hong lutte na hi uh zongin ah Super Thanks hong khakte na hi zongin ah na vekpi tung uah pen ka lungdam mahmah hi cih thu hong gen phapha ing in ah amaute bek hi lo i channel ah hong hawh in ah i channel subscribe hong mek in ah video te hong etsak in like hong piak comment hong gelh vekpi tungah ka lungdamna lian mahmah hi cih hong gen phapha ing ei guai. Ahih leh tuni tua zah ci ni in ah thudang a om kei leh maikal sung ni 2 ni maw ni 3 ni maw tak ciangin ah khat vei kimu leh ni hang. Lungdam ei leh.